fwy. Swn i'n licio gofyn cwestiwn i Meirig, dwi'n meddwl. Chybod efo'r busnes TB yma, mae'r Llywodraeth Gynulliad wedi bagio nôl rhywfaint o'n fo. A dwi'n ni'n darllen Farmers Weekly a Farmers Guardian os oes yma. Mae o yn increisio yn Cumbria ffordd yna. A chybod, mae'n waith calad wedi mynd i ddod, dwi'n meddwl. A bod nhw'n tynnu allan o'n o'r rwan, mae rhywbeth yn un yn boddi'n ymyl y land. Hynny ydy, da chi'n anghytuno gyda penderfyniad diweddara y Cynulliad. Ia, lle da chi'n sefyll ar hyn, Meirig? Dwi'n meddwl sa'ch chi'n siarad efo'r rhan fwyaf o ffariars ar hyd y wlad. Sa'ch chi'n gweld bod ma'na... Dwi'n trio meddwl am eiriau gyd reid rhagofn yn mynd ar y we a bod mam yn gwrando. Na, di mam yn gwrando ar y we. Ma'na dyn droi ofnadwy wedi bod o ran badgers. Mae bob un llywodraeth ar ôl llall yn deud, fe rhaid ni wedi cael gwyddoniaeth yn gywir. Rhaid ni wybod yn iawn bod difa badger sy'n mynd i wneud y job. A da ni yn y wlad yma, da ni bron iawn yn mynd yn salach na gwledydd trydydd byd. Da ni'r unig wlad yn y byd sydd ddim wedi cael draw i TB just. Hyd fydra i ddallt. Yn Seland Newydd, y vector oedd yn cadw TB yn broblem o fanna oedd y possum. Seland Newydd ta Australia, dwi'n gwybod newid o waith. Tydi'r possum ddim yn cael ei gyfri yn anifal anwes ac yn rhywbeth mae pobl y trefi yma yn hoff ohonyn nhw. Be wneithwyd? Wnaethon nhw jyst difa nhw wholesale. Oedden nhw'n gollwng gwenwyn o helicopters. Dwi'n moch gyda nhw os oedd collateral kill chod a seis. A beth sydd wedi gwneud Seland Newydd sydd ddim TB. Yn y wlad yma, tydi'r ewyllus politicaidd ddim yna i gael warad o. Ond ellwch chi ddim awgrymu, nallwch bod angen cael gwarad ar bob un mochyn deiar? Na. Ond mae rhaid, pan da chi'n llnau llestri, ddim mod i'n expert ar ôl chi'n llestri dal ni, ond dwi'n siŵr, cyn bod chi'n golchi'r plat, da chi wedi crafu'r bwyd bar o fanna fo. Pan da ni'n mynd i mewn i ffarm o'na cael reactors TB, dwi'n dweud bod na fatha ddigwyddodd yn y de na drychu'n ebys i'r ffarm na lle oedden nhw'n gwneud yr llefrith organic efallai. Ond rhaid i hwnna golli ddichas i gyd, wwff. Mae'n anifeiliad arall ar y ffarm na oedd yn cynnal TB ar ei ffarm o Berig. Dwi'n hyn i'n cael ei cyffwrdd. Diolch yn deg ar y badger, cos mae'r badger druan yn dal i ddioddau TB. Diolch yn deg ar y ffarmwr, a diolch yn deg ar y fddwch. A dwi'n meddwl nes bod yr ewyllus politicaidd neu rhywbeth yn gylch o, ddigwydd eitha'n byd gwell. Felly, be da chi y meddwl ydy'r ateb ar gyfer y broblem hynod o ddyrus yma? Da ni'n lwcus ffordd hyn yn dydan? Yn lwcus iawn o'i gymharu a ffermwyr Sir Gaerfyrddin, Sir Benfro, sydd wedi colli echesu o gannoedd. Dwi'n gwybod am faint fydda'n ni'n lwcus o hyd, gwir, cos mae'n dod yn nes, mae'n cynyddu yn Cumbria, ond mae'n wedi cynyddu yng Nghymru. Dwi wedi bod yn ffariar am 7 mlynedd ar 20. Pan o'n i'n dod o coleg, o'na chydig bach o DB ar ôl yn de o'r llefyn Lloegar, yn Cernyw a Dymnant. A dwi'n bach uwch fyny. Rwan mo dros y wlad i gyd. Sa chi'n gweld y mapia yma mae'r Llywodraeth yn gynhyrchu, efo coch yn adalau lle mae TB a melyn lle mae dipyn bach o TB yn allall. Mae'r coch yn just dod i fyny fatha ton, fatha môr yn gripio fyny slo bach amdano ni. Da chi'n meddwl, Margaret, weithiau bod na ormod o bwyslais ar lles anifeiliaid yn hytrach na cynhyrchu bwyd? Lles anifeiliad, dim anifeiliad fferm, da chi'n meddwl? Cos da ni'n gorfod llenwi ffurflenni ar ffurflenni a gorfod gwachod ar ôl yn anifeiliad. Hynny ydy, bod yna ormod o reola yn lle bod ffarmwr yn cael rhyddid i gynhyrchu bwyd o safon. Bendant. Mae'n amlwg, tydi. A politics dy gyd, dyd y gwir, da. Mae nhw'n trio chwarae gêm, dwi'n meddwl, ar hyn o bryd, mwyn, os na i ddeud na am hyn, gael rhywbeth arall yn lefo, a dim ots gyda amdano ffarmwr, a dim ots gyda am gwerthau godro chwaith, dwi'n meddwl, dim ots gyda nhw am ddim byd, ond rhyw ddwrnod fydd na ddim llefrith ar y silff. A gada cynnu, mi ddyn nhw yn dechrau swyddoli. Pen Llŷn, da chi ddeg? Ia, ydy bod y lwcus tra fe si'n gweithio o'r NFU, wrth gwrs, doedd ddim llawer o DB o gwmpas. Ond da chi'n meddwl, da chi wedi sôn fan hyn am lles yn anifel, o lles bobl yn dod i mewn i fyd ydy. A mae hwnnw'n mynd yn eilradd weithiau i weld neu da chi'n teimlo bod o. A dwi'n licio beth o Meirig yn fanna am
tŷ yn drai, a mae rhywun eisiau tŷ yn trwsus go lew, mae'n ista'r ffens o'n, mae'n mynd i gael splinters y rwla rhyw drodyn. Ac o ran Undeb Ymieithwyr Cymru, ydych chi wedi cael profiad o hyn? Wel, ni wedi bod yn ffodus iawn unwaith eto yn Sir Gaernarfon, ni wedi bod yn lwcus iawn bod na ddim achosion mawr wedi bod yn cymryd lle yna, ynddo fe. Ambell i warthegyn yn cael ei ddal efo TB ac yn cael ei ddifad, wrth yna, ond dim bysgesu cyfan fel petai yna. Ond mae'n siomedig iawn i fel bod John Griffiths, 91 dwrnod y gynt, wedi pleidleisio o blaid y cynllun yng Ngogledd Sir Benfro, ac wedyn yn dod i cael y swydd fel y gweinidog yn nghyfrifol am iechyd anifeiliaid ac yn penderfynu wedyn i aros a penderfynu ymhen amser eto ar ôl astudio'r dystiolaeth wyddonol eto. Ar ddiwedd y dydd, dyw'r dystiolaeth wyddonol ddim wedi newid ers pan nath e bleidleisio 91 Ond ydy'r dwrnod y gynt. dystiolaeth wyddonol yn ddigon cryf fel mae o i gyfiawnhau lladd gymaint o foch deiar? Os i fi'n deall yn iawn, mae'r ystadegau'n dangos bod 80% o foch deiar yn dioddau o'i gymharu gyda 20% o wartheg mewn bychasinau. Mae'r ffaith na, yn y marn ni, yn ddigon, ddylse unrhyw un sy'n gwrthwynebu'r peth o'r gwylydd yn fe, bod yn fodlon i fochyn deiar barhau i ddioddau. Ac mae marwolaeth o TB, dwi'n meddwl rhywbeth rhwydd sy'n digwydd, jiw, mae di mynd yn dos nawr, dweud farw yn gwbloriau, job dyn, na, mae'n dioddau am ddyddiau os nad wythnosau, falle misrodd, ond bydd i fi'n wybod, ne? Na, blynyddoedd. A chi, a wedyn, so, ar ddiwedd y dydd, mae'r dioddau efaint yna i fywyd gwyll, ne? Sa'n byd gwell a ffarmwr na cael set iach o foch deiar ar ei dire ar ddiwedd y dydd. Mae'n cadw, maen nhw'n territorial, felly maen nhw'n cadw'r moch deiar sydd wedi cael ei hintio o ddiar i daliad o'r bethau. Felly, cyflolau chi, Meirig, beth di'r ateb? Achos mae'r rhaid bod na ateb y rhywle. Wel, mae rhaid, tydi'r gweloniaeth ddim wedi cael ei sicrhau yn dda, cos bob tro mae rhywun yn trio. Dwi'n meddwl bod be oedd yn wriadu wneud yn Gogledd Sir Benfro, oedd penderfynu os o Diva Badger sy'n mynd i ddwad ar peth i ben neu gwir, cos oedd nhw'n mynd i wneud o mewn treial a gweld be oedd yn digwydd. A os oedd o'n digwydd, os oedd pethau'n gweithio allan fel swn i'n feddwl, os oedd o'n gweithio allan fysa'r achosion TB yn mynd lawr yn yr ardal yna, o'n nhw'n mynd i ledeunu yr cyl wedyn i'r gweddill o Gymru. Ond heb i ni, mae'n fatha gafal mewn dalan peithio, dydy. Gafelwch chi mewn dalan peithio na, gafal ni'n dyn nhw'n closgi, ond rwan da ni jyst chwarae fo hyd, a da ni'n cael yn closgi, neu gwir. Y rheswm tydi'r ewyllus politicaidd yma, does na'm peryg dynol o DB mewn gwartheg fel oedd estalwm pan gychwynnwyd rheoli TB yn y 30au, oedd teuluodd yn colli plant o tata, mama. Gwrwch chi'n myntydd a sbio, mi welwch chi i hynwan o ar